Hello guys, good morning. Tuni hin khosunga NK Homemade Cakes and Bakes, Salem Sapormeina. Hiche bakery hi tour ga bol utin. Hiche business hi lentah jong hi naipon. Abol teni jong hi hung kicheng thah til til ahin, jinei jou a hitabang business startup ahin bol u ahin, kipapi um lheh jengin, silai machine lentah khat ahin kikah lhonin, hiche hi nethei suhsahna tan ahin, hilai hi bun ho, burger, Hilanga hi machine ho hi, hiche hi ikhat na dan le kilom e, cream peina le kilom in, hiche suhsatna hin lang ga veu te. Hey, good morning. Good morning, good morning. As, hiche ipi kiti ham nethei hi? Donut. Donut na. Donut sem ani, ama hi proprietor pa hin, brother Mang. Ahin, ama hi aloinu ahin, aloinu akangin, amani hi kicheng til til ahi hon vang ahi. Khonung ding gel nai nasatah a pan ala hon in tun order jong tamtah amu hon in. Semsa mi. Ale, Mang. Hiche hi nang gollhang in khut sot tah nan mangin na. Na gollhang lai a chun hitabang lunggel hi nanei pon. Nahung jinei jou a pat hitabang lunggel nanei hi nanga kona ham ole naloinu a kona ham? Ahi chu kei a kona vang chu ahipoi. Thil sei ding a. Ahi chu kei plan jong anei pon. Ahinla kaloinu hi, hiti lam joh ahi. Pathen thilpeh ahin na. Pathen in eipeh peh chu i line lou beh beh jong kichu thei ahin na. Hia tua hi loinu hile, ama hi, ama lai mong mong hile a chu. Kei hin kakithopi mai mai bou ve na, kei hin. Ama kakithopi a kapanpi mai hi. Khosung khat, vengsung khat ahiuvin na. Na gollhang lai nahinkho man kahet hin, na jinei a nahinkho man hi kikhel kasah a le. Nanga pat a ahilou ding chu kong kaginmo peh peh. Amin, nikhat a hi order ijat tabang namu jo na tu tua? Tua hi akipan til hin lai na. Akipan til nalai in seithei pon, nethei khat bou hilou jeh in na. Abang le mi order jouse kisem tabang puff ho na. Chicken samosa, egg puff, chicken patty, egg patty, plain puff kiti ho na. Akisem le hiche jouse chu hung kibol le. Chicken samosa hen lang adang dang teng le bun ho, ahilou le balloners kiti ho na. Ipi pi ho order dungjuia hung kisem hi dia tu ti dia chu. Chu ho chu kibol pet hi dia chu ima jouse kipan til nalai na. Amin ho jong hi na bahat he tai na. Themkhat mai na senior tho dan hi ta. Nan gollhang dan chu aji ji nu min. Amin ho hi kahai bat cha he. Kahai bat. Ale, aloinu khat ve. Sister, namin ipi ham? Kamin hi Lalhithing ahi e. Hithing? Gracie. Gracie. Ale. Gracie, nang hoilai a pat na langa hi Sapormeina hi nahung chen dan ham? Nang nahung kondoh na chu hoilang ham? Ti dan he. Ka khomin chu hila Samusong hi e. Oh, Samusong na. Samusong chu hoilai tai? Saikul lang. Saikul lang na. Saibul. Saibul lang na. Chule nang nahung kichen jou hon a pat hin business ho startup nan bol hon hi kan kipapi in. Gel hiche business nan bol dan, ale na lunggel tobang nam, maban la ipi tohgon nanei em ti chu chang khat chang ni boi liang chu na ga sei thei ding ham? Tua hi kei chun ka gel a chu sah langa kona, in mun a ko in let tah sah a, bakery mun factory dan a ho bol ding ti hi in ka jo lou hi in na. Hilai kipan til til hi a chu, in bhara tam lou, in jong kisah lou lai jeh a chu na. Ka u te na hi kibol mai mai ahi in. Pathen in phasah a hile vang chun. I bol thei chan chu na, neh thei sem thei thei chu sem di. Chulai area ti da ham mi bakery tamtah jong um in na. Ei sanga thim jong hung mai, thim jong tamtah um hin hiong le. Eiho le eiho i ki promote ti dam, eiho le eiho i ki tosot to lou le na. Thil jouse chu. Eiho le eiho kikah sum chu kivaisah u te ti dan chu hi in na. Nge ati e. Mun dang a chi doh lou in. Ta Senapati lang ila ho la tui mana hung kilal mai thei hi jong le na. Midang jat dang a hi ta na. Jeh a chu kitho khom u te. Kei lunggel he. Ale hiche bakery kiti hi eima thanop mana ga mo bol jeng thei u hi pon na. Themkhat training course ho, basic course ho hi nana che ham, ahile ipi ti nan sem thei ham? Kei hi bakery langa hi kum nga kum gup kana toh ahi na, phai a. Ilsa a jong katong in, Ilsa a ho kum ni kana tong in, Millennium a ho kum nga kum gup kana toh ahi na. Chua kona chu kahin a, kakidon khom a. Kagel jong kagel lou hi, hitia bol ding ahi ken jong. Ahivanga chu last option a dinga chu hiche hi kibol a phapen inte, kati ahile. Kan bol lhon e. Kipa me, nalung. Kei jouse hi, kanaopa hon jeh ahi bou e, keini lamdoh khat cha ahi. Nanaopa hon jong chu amin jong gasei tong. Palet, Palet. Oh, Palet. Gollhang Letjahao na. Ama hi Hyderabad a contract a natong ahin, kineppi umtah gollhang ahi kit in ama helou lai ho dingin. Naban hon hi order dinga kahung hin na. Kaga vet le nakilungto hon dan ho, nanatoh hon dan hi kalung alhai jin. Henge lunggel chu mihem in sao tah kinei jongle tua hi startup ahi nalai jin na. Thil neocha a kipatna lentah hung soh khu cha hung cha ahin, last lasting ahin na. Easy money ho a lentah pha khu, khonunga sot ji lou hi jin. Nangni jong gunchu tah hung pa hon in lang. Machine jong tamtah nana ki order hon tan. Machine khat cho ding hi ngap cha nom hi. Ai, kan kipapi hon in. Koi tabang khosung vengsung a koma cheng hon neh thei order nom um a le, injo a number kipe a chu call utin, anytime order thei, plus order atam a le deliver jong abol thei u hin, staff jong ahin lah be hon ding ahin, ki support tona jong hin tin, amani support na jong hin tin, khat le khat ki support utin, hiti chun kithokhom ute ti chu achaina kaga sei e. Okay.